Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte dolamalı çok güzel çeyizlik 5 şiş patik yapacağız. Ben patiğimde krem ve gül kurusu pembe olmak üzere 2 tane normal patiklik ip kullandım. Çiçeklerimin yaprağı içinde hanımlar bakın şu kadar. Ortalama 35-40 santim kadar 2 tane yeşil ipimi kestim hazırladım. Şişlerim 3 numara hanımlar. Modelim de şöyle. Çok güzel, çok şık, hoş bir model oldu. Çeyiz için çok uygun. Yanlarda dolamalı çiçeklerimiz var. Ortaya böyle bir desenimi yaptım. Patiğimizin tabanı, topuğumuz. Modelimiz hanımlar benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Hemen patiğimize başlayalım. Bu gül kurusu pembe ipim ile başlıyorum. Burun kısmından şöyle 12 ilmek atacağım hanımlar. 12 ilmek. Şu birinci ilmeğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 ilmeğimi attım. Geri dönüyorum. İlk sırada ilmeklerimizi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra devamındaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Geri dönüyorum hanımlar, ön yüzdeyim. Artık düz örgü uygulaması yapacağım. 5'e de geçeceğim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ilk şişimle ördüm. Kalan 6 ilmeğimi de ikinci şişimle öreceğim hanımlar. Bu şekilde kalan 6 ilmeğimi de ikinci şişimle ördüm. Şimdi hiç geri dönmeden ilk başladığımız yerlerden ilmekler çıkaracağız. İlk ilmeğimi hemen şu kenara girerek ilmeğin iki kanadına birden girerek çıkarttım. Devamında ilmek çıkartabilmek için de hanımlar tığımdan yardım alıyorum. Başlangıç yerlerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmek çıkartıyorum ve şişime takıyorum. Bu şekilde. Bakın burada 4 ilmeğim oldu. Şu 5. ilmeğim, şu da 6. ilmeğim. Şimdi bir 6 ilmek daha çıkaracağım hanımlar. 6 ilmek, onu da 4. şişime takacağım. Bu şekilde sırasıyla ilmeklerimi çıkartıyorum. Şu 3. ilmeğim, 4. ilmeğim, şu 5. ilmeğim, şu da 6. ilmeğim. Evet hanımlar, 4 şişimde de 6'şer ilmeğim oldu. Şimdi 5. şişimi aldım. Bir sıra ilmeklerimi normal düz olarak öreceğim. 5 şiş patikte bir sıra dediğimiz olay şudur. 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de örüp tamamlayınca bir sıra örmüş oluyoruz. İkinci şişime geçtim. Yine buradaki ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Boş olan şişimiz ile sıradaki şişteki ilmekleri örüyoruz hanımlar. 5 şiş patik böyle dolana dolana örülüyor. Diğer 3. şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz örüyorum. 4. ve sonuncu şişime geldim. Buradaki 6 ilmeğimi de yine örüyorum. Böylece bir sıra örmüş oluyoruz hanımlar. 4 şişimizi de örüp tamamladık. Tekrar 1. şişimdeyim hanımlar. Yeniden artırma işlemine başlayacağız şimdi. Artırma işlemini patik burnuna baktığımızda şu sağ ve sol kenardan yapacağız. Ortalardan artırma yapmıyoruz hanımlar. İlk şişimdeyim. Kenarımız hemen başta. Hemen şurada. İlk 2 ilmek örüyorum burada. Ardından ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Kalan 4 ilmeğim düz örülüyor. Böylece 1. şişimde 7 ilmeğim oldu. 2. şişime geldim hanımlar. Kenar sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Son 2 ilmek. Sondan 2. ilmeğimin altındaki şu ilmeğin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi düz örüyorum. Kalan 2 ilmeğim de düz örülüyor. Burada da 7 ilmek oldu. 3. şişimdeyim. Kenar hemen başta. 2 ilmek örüyorum. Ve 2. ilmeğimin altındaki şu ilmeğin kenarına girerek buradan aldığım ilmeği de düz ördüm. Kalan 4 ilmeğim düz örülüyor.
Dördüncü ve sonuncu şişimdeyim hanımlar. Kenarımız sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sonra artırmamı yapacağım. Bakın sondan ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğimin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğimi de normal örüyorum. 4 şişimizde de 7'şer ilmeğimiz oldu. Şimdi bir sıra artırma yaptık hanımlar. Şimdi bir sıra 4 şişimdeki 7 ilmeğimi de düz olarak öreceğim. 5 şiş patik burnunda artırma yaparken bir sıra artırıyoruz. Bir sıra artırma yapmıyoruz. Sebebi şu. Her sıra artırma yaparsak şayet patik burnumuz bir anda açılma yapar ve hoş bir görüntü olmaz. İkinci şişimdeki ilmeklerimi de ördüm. 3 ve 4. şişimdeki ilmeklerimi de normal düz öreceğim. Bu düz ilmekleri örerken artırma işlemini sizlere kısaca tekrar etmek istiyorum. Artırma işlemini 1. ve 3. şişimizde ilk 2 ilmeği ördükten sonra yapıyoruz. 2. ve 4. şişimizde de son 2 ilmek kalana kadar örüp öyle artırıyoruz. Evet hanımlar, 4 şişimdeki 7 ilmeğimi de bir sıra düz ördüm. Tekrar ilk şişimdeyim ve yeniden artırma zamanı. İlk şişimdeyim. Kenarımız başta. 2 ilmek örüyorum. Ardından ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğin kenarına girerek buradan aldığım ilmeği de ördüm. Kalan 5 ilmeğim düz örülüyor. Birinci şişimde 8 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim. Kenarımız sol tarafta. Son 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Sondan ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğin kenarına giriyorum ve buradan aldığım ilmeği de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğim yine düz örülüyor. Burada da 8 oldu. Üçüncü şişime geldim. Kenar başta. 2 ilmek örüyorum. Ve ikinci ilmeğimin altındaki şu ilmeğin kenarına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 5 ilmeğimi de yine örüyorum. Burada da 8 ilmek oldu. Dördüncü ve sonuncu şişimdeyim. Kenar sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Ve sondan ikinci ilmeğimin altına girerek buradan aldığım ilmeği de düz ördüm. Kalan 2 ilmek düz örülüyor. 4 şişimizde de 8'er ilmeğimiz oldu hanımlar. Şimdi bir sıra 4 şişteki ilmekleri düz öreceğiz. Sonraki sıra artıracağız. Düz öreceğiz, artıracağız. Bu şekilde patiğimizin burnunu tamamlayacağız. Ben bu patiğimde her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırdım hanımlar. Ardından modele başladım. Şimdi hep birlikte artırmalarımızı yapalım. Ardından buluşalım. Evet hanımlar, her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım geldim. Artırmadan sonra bir sıra düz örmedim hanımlar. Hemen krem ipime geçeceğim. Bu şekilde ilmeklerimizi krem ipimiz ile öreceğiz hanımlar bu sıramızda. Şöyle. Hemen krem ipimin ucunu burada pembeme düğümlüyorum. Hanımlar pembemizi şöyle bakın şu dolamalı çiçekleri yapabilmek için şurada böyle bir miktar bırakacağım. Çok fazla uzun bırakmaya gerek yok. Sadece 3 tane çiçek yapacağız. Şöyle aynı miktarda tekrardan bir tane daha şöyle pembe bir ip keseceğim. Onu da sol taraftaki çiçekler için kullanacağım. Zaten yeşil ipimizi başta hazırlamıştık. Şimdi hanımlar yapacağımız işlem şu. İlmeklerimizin tamamını krem ipi bile örüyorum. Düz olarak öreceğim. İlk şişimi ördüm. Şimdi 4 şişimizdeki ilmekleri de 2 sıra boyunca yani 4 şişimizi bir kere öreceğiz krem ipimizle. Ardından bir kere daha öreceğiz. 2 sıra olacak. Bu şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar 2 sıra ilmeklerimi krem ipim ile düz ördüm. Ön yüzdeyiz hanımlar. Bu sıramızda patiğimizin tam ortasındaki desenimizi yapacağız. Öncelikle ilk 12 ilmeğimi öreceğim. Yani şişimde son 2 ilmek kalana kadar. Bakın 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmeğimi ördüm. Şimdi model kurulumunu yapacağız. Öndeki 3 ilmeğe. Bakın 2 ilmeğim burada var. 3. ilmeğimi diğer şişimden alıyorum. Bu ilmek sayıları şişlerde değişiyor. Bilek ayrımı yaparken tekrar şişlere 14'er ilmek yerleştireceğiz hanımlar. Şöyle bakın. Bu 3 ilmeğin 3'ünü birden aldım. 3'ünü birden örüyorum. 3 ilmeği sol şişimden bırakmadım. İpimi şişime doluyorum. Aynı 3 ilmeğin içinden tekrar 3 ilmek daha çıkarttım. Modelimizi yaptık. İkinci şişime geçiyorum. Buradaki ilmeklerimizi düz olarak örüyorum.
Bu sırada ortadaki deseni başlattık. Geldik patiğimizin tabanına. Hanımlar, tabanına model kurulumu yapmayacağız. Tabandaki ilmeklerimizi model bitene kadar düz olarak öreceğiz. Modeli sadece ilk 2 şişe, yani ön yüzdeki ilk 2 şişe modelimizi yapacağız. Bu nedenle modelin tabanını videonun devamında göstermeyeceğim. Burayı keseceğim. Sizler videonuzu durdur oynat yaparak patiğinizi kolayca yapabilirsiniz. Çünkü tabanda anlatılacak bir model, bir detay yok. Bu şekilde tabanımızı ördüm hanımlar. Şimdi ön yüzdeyiz. Şimdi çiçeklerimizi kurmaya başlayacağız. Bu çiçeklerimiz hanımlar 6 sıradan oluşuyor. Şöyle yeşil iplerimi hazırladım. Ben dolama olarak yaptım ama dileyen düz örgü tekniği de kullanabilir. Öncelikle buraya ilk 4 ilmeğimi krem ile örüyorum. 3, 4. Dolama yapmakta zorlanan hanımlar, bakın. Ben buraya bir ilmek dolama yapacağım. Siz buraya benim dolama yaptığım ilmeği şöyle düz örgü örerek de yapabilirsiniz hanımlar. Dilediğiniz gibi uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi ben dolama yapmak istedim. Şöyle bu yeşil ipimin ucunu arkada bıraktım, ters tarafta. Buradaki bir ilmeğin etrafında şöyle yeşil ipimi 2 kez dolandırıp yeşili tekrar arka yüzde bıraktım. Dolama yaptığım ilmeğimi krem ipim ile örüyorum. Şimdi hanımlar, bu ortadaki ilmeklerimi sıra sonuna kadar normal düz olarak öreceğim. Bakın, bir önceki sırada model kurulumu yapmıştık. Bu sıramızda ilmekler düz örülüyor. Bu ortadaki desenimize bir sıra model kurulumu yaparken bir diğer sırada ilmekleri normal düz örüyoruz. Bu ilmeklerimi şöyle sırasıyla düz ördüm. İkinci şişime geçtim. İkinci şişimde de öncelikle 7 ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi de buraya bir adet çiçek yapacağım. Şöyle. Buradaki bir ilmeğe dolamamı yapıyorum. Şöyle yeşil ipimi ilmeğin etrafında 2 kez dolandırıp arkada bıraktım. Dolama yaptığım ilmeğimi örüyorum. Burada 5 ilmek kaldı. Kalan 5 ilmeğimi düz ördüm. Çiçeğimizin ilk sırasını yaptık hanımlar. Şimdi tabanımızı düz olarak örelim. Ön yüzde buluşalım. Tabanımızı ördüm. Ön yüzdeyiz hanımlar. Çiçeğimizde ikinci sıramızı yapacağız. Şimdi bu sıramızda ilk 3 ilmeğimi krem ile örüyorum. Ardından yeşilimi aldım. Bakın, buradaki bir ilmeğe dolama yapacağım. Bir tane. Yaprağımda ikinci sıram. Bir ilmek dolama yaptım. Yeşili arkada bıraktım. Dolama yaptım. İlmeğimi ördüm. Yanına bir tane kremimi düz örüyorum. Şimdi 2 ilmeğe dolama yapacağız. Bakın. Şu birinci ilmeğim. Dolama yapacağım ilmeğim daha devam ettiği için, daha bir ilmeğe daha dolama yapacağım için yeşilimi şöyle bakın ön tarafta bıraktım. Dolama yaptığım ilmeğimi krem ile düz örüyorum. Bu şekilde. Sonra hemen yanındaki ikinci ilmeğe de dolamamı yaptım. Başka dolama yapacak ilmeğim olmadığı için yeşili arkada bırakıyorum. Yanındaki bir ilmeğimi düz ördüm. Şimdi hanımlar, bu ortadaki desenimizi bu sıramızda kuracağız. Şimdi bakın, desen kurduğumuz ilmeğimiz, bakın şurada 3 ilmek belli. Onun önündeki 2 ilmeğe kadar öreceğiz. Ya da şöyle de hesaplayabilirsiniz. Baştan itibaren 3, 4 daha 7 ilmek olmuş. 8, 9, 10 ilmek örüyoruz. 10 ilmek ördük. Şimdi bir önceki sırada bir tane model yapmıştık. Şimdi 2 tane yapacağız buraya. V şeklinde açılacak modelimiz, baklava dilimi şeklinde. Şu 3 ilmeğin 3'ünü birden alıyorum. 3'ünü ördüm. İpimi şişime doluyorum. Aynı 3 ilmeğin içinden 3 ilmek daha çıkarttım. Bakın, şöyle bu defa ikili model yapıyoruz. Model arasında bir tane normal düz ördüm. Şimdi tekrar sıradaki 3 ilmeğe model yapacağım. İkinci şişimden ilmek alarak devam ediyorum. Bu bir ilmeği aldım. Bakın, 1, 2, 3. Üçünü birden örüyorum. İpimi şişime doladım. Aynı 3 ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarttım. Bakın, ikili modeli yaptık. Bu öndeki 2 şişteki ilmekleri tek şişe takarak da yapabilirsiniz hanımlar. Artık nasıl rahat ediyorsanız. Şimdi geldik bir diğer şişimize. Bir diğer modelimizi yapacağız. Modelimi yaptıktan sonra 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Çiçeklerimiz bakın birbirine simetrik şekilde duracak. Şimdi yeşil ipimi alıyorum hemen. Buraya 2 tane yeşil dolama yapacağım. Bu çiçeğimizde yine ikinci sıramız. Şöyle. Şu birinci dolamalı ilmeğim. Şu da ikinci. Yeşilimi arkada bırakıyorum. Dolama yaptığım ilmeğimi ördüm.
Yanına bir ilmek düz örüyorum. Sonra hemen bir ilmek daha dolamamı yapıyorum hanımlar. Bir tane dolama. Tekrar yeşili arkada bırakıp dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Kalan 4 ilmeğim düz olarak örülüyor. Çiçeğimizin ikinci sırasını da yapmış olduk. Şimdi tabanımızı örelim gelelim. Evet hanımlar, tabanımı ördüm. Ön yüzdeyiz. Çiçeğimizin 3. sırasını yapacağız şimdi. Bu sıramızda 1, 2, 3, 4 ilmek krem ördüm. Alttan şu pembe ipimi alıyorum bakın şuradan. Burada 2 ilmeğe dolama yapacağım. Şu birinci ilmeğim, yeşil ipimiz bekleyecek arkada. Şu da ikinci ilmeğim. 2 ilmeğe pembe ile dolamamı yaptım. Pembeyi arkada bırakıyorum. Dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Şimdi bir önceki sırada aradaki ortadaki desenimizi yapmıştık. Bu sırada bu ilmeklerin tamamını düz örüyorum hanımlar. Bakın hepsini düz örüyorum. İkinci şişime geçtim. İkinci şişimde de yine ilmeklerimi düz öreceğim. Ta ki bakın şu 2 tane yeşil dolamam var. Bu ilkine kadar öreceğim. Burada ilmeklerimi örerek devam ediyorum. Bakın bu ilk 2 tane yeşil dolamamın ilkini ördüm. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Buraya da yine çiçeğimi yapacağım. 2 ilmeğe dolama yapıyorum. Şu birinci ilmeğim. Pembe ipim önde duruyor çünkü bir ilmeğe daha dolamamı yapacağım. Şu da ikinci ilmeğim. Pembemi hanımlar arka yüzde bıraktım. Dolama yaptığım ilmeğimi örüyorum. Kalan 5 ilmeğim düz olarak örülüyor hanımlar. Çiçeğimizin 3. sırasını da bu şekilde yaptık. Tabanımızı örelim gelelim. Evet, tabanımızı ördüm hanımlar. Tekrardan ön yüzdeyiz. Çiçeğimizde 4. sıramızı yapacağız. Bu aşamada 1, 2, 3 ilmek krem ile ördüm hanımlar. Tekrardan pembemi alıyorum. Şimdi de 4 ilmeğe dolama yapacağım. 4. Şu birinci ilmeğim. Dolama işlemi bitene kadar pembe ipimiz ön yüzde bekliyor. Şu ikinci ilmeğim. Şu üçüncü ilmeğim. Şu da 4. ilmeğim. Pembemi arkada bıraktım. Dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Şimdi ortadaki desenimizi yine yapacağız. Bir önceki sırada düz örmüştük. Bu sırada model yapacağız. İlk modeli yaparken 12 ilmek örmüştük baştan itibaren. İkincisinde 10 ilmek ördük. Şimdi üçlü model yaparken 8 ilmek olacak. Bakın 3, 4, 5, 6, 7, 1 ilmek daha ördüm 8. Şimdi ortaya 3 tane model yapacağız. Bakın öndeki 3 ilmeği aldım. Bu 3 ilmeğin içinden yine 3 ilmek çıkartıyorum. 1 ilmek düz ördüm. Tekrardan 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkaracağım. İkinci modeli yapıyorum. İkinci işinden de bir ilmek aldım. Yine bu 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkaracağım hanımlar. Bakın. Bu şekilde. İkinci modeli de yaptım. Yine hanımlar model arasına bir tane düz ilmek örüyorum. Üçüncü kez yapacağım şimdi de. Şu 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde ilmeğimi çıkarttım. Bu 3 ilmeği sol çişimden bırakıyorum. Ortadaki modeli yaptık. Yanına bir ilmek düz ördükten sonra bakın buraya da dolamalı çiçeğimi yapacağım. Yine pembe ipim ile 4 ilmeğe dolamamı yapıyorum. Şu birinci ilmeğim. İkinci ilmeğim. Şu üçüncü ilmeğim. Şu da 4. ilmeğim. Pembemi arkada bıraktım. Dolama yaptığım ilmeğimi örüyorum. Kalan 4 ilmeğim düz örülüyor. Evet, geldik tabanımıza. Hanımlar tabanımızı düz olarak örelim gelelim. Evet, tabanımızı ördüm. Ön yüzdeyiz hanımlar. Çiçeğimizde 5. sıramızı yapacağız. İlk 3 ilmeğimi yine krem ile örüyorum. Ardından şöyle pembemi aldım. 2 ilmeğe pembe dolama yapacağım. Şu birinci ilmeğim. Dolama yaptığımız ilmeklerimizi krem ipimizle örüyoruz. Şu da ikinci ilmeğim. Pembeyi arkada bırakıp dolama yaptığım ilmeği ördüm. Yanına bir ilmek krem örüyorum. Tekrardan bir ilmeğe daha pembe ipimle dolamamı yaptım. Pembeyi arkada bırakıp dolama yaptığım ilmeğimi örüyorum. Bu ilmeklerimizi artık düz öreceğiz. Çünkü orta bölüme bir önceki sırada model kurmuştuk.
Bu sırada buradaki ilmeklerimiz düz olarak örülüyor hanımlar. Bu şekilde. Diğer şişime geçtim. Bu çiçeğime kadar olan ilmeklerimi yine düz öreceğim. Bakın dolamalı çiçeğime kadar olan ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi buraya pembe ile bir ilmek dolama yapıyorum. Bakın pembe ipi ilmeğin etrafında iki kez dolandırıp arkada bıraktım. Dolama yaptım, ilmeğimi örüyorum. Yanına bir ilmek düz ördüm. Ardından tekrar pembeyi alıyorum. 2 ilmeğe dolama yapıyorum. Şu birinci ilmeğim. Şu ikinci ilmeğim. Pembeyi arkada bıraktım. Dolama yaptım, ilmeğimi ördüm. Kalan 4 ilmeğim düz örülüyor. Bu şekilde. Tabanımızı örelim gelelim. Evet hanımlar, tabanımı ördüm. Yeniden ön yüzdeyiz. Artık bu çiçeğimizde de sonuncu sıramızı yapacağız hanımlar. Yapacağımız işlem şu. Kenara 1, 2, 3, 4 ilmek ördüm. Buraya 2 ilmeğe pembe ile dolamamı yapıyorum. Şu birinci dolamam. Şu da ikinci dolamam. Pembeyi arkada bıraktım. Dolama yaptım. İlmeğimi örüyorum. Çiçeğimizi tamamladık hanımlar. Bir çiçeğimizin 6 sıradan oluşan çiçeğimizin yapılışı buydu. Şimdi ortadaki desenimize bakıyoruz. Burada hanımlar önce bir model yaptık. Sonra ikili yaptık. Sonra üçlü yaptık. Model şöyle devam ediyor. Bakın birli, ikili, üçlü. Sonra tekrar ikili olacak. Tekrar birli olacak. Bu baklava dilimin şekli oluşacak. Bir önceki sırada hanımlar 8 ilmek örüp bu şekilde modelimizi yapmıştık. Şimdi ilmek sayıları tekrar ikişer ikişer artacak. Şimdi 10 ilmek olacak. 3, 6, 7, 8, 9, 10 ilmek ördüm. İlk modelde 12 ördük. İkincide 10 ördük. Üçüncüde 8 ördük. Şimdi baklava dilimi kapanacak. Tekrardan buraya 10 ilmek ördük. Şimdi ikili model yapacağım hanımlar. 3 ilmeğin içinden tekrar 3 ilmek çıkartıyorum. 3 ilmeği sol şişimden bıraktım. Yanındaki bir ilmeğimi düz ördüm. Şimdi burada bir ilmek var. İkinci şişe alarak devam edeceğim. İkinci modeli yapacağız. Tekrardan bu 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. İkinci modelimizi de yaptık. Şimdi üçüncü modelden sonra sayarak gidelim. 1, 2, pardon üçüncü modelden sonra değil. Kurduğumuz modelden sonra 1, 2, 3. Bakın dolamalı desenimin ilk ilmeğini de ördüm. 4. 4 ilmek ördükten sonra buraya da 2 ilmeğe pembe ile dolamamı yapıyorum. Bu şekilde. Buradaki çiçeğimizi de bitirdik hanımlar. Dolamamı yaptım. Dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Kalan 5 ilmeğimi de normal düz örüyorum. Evet hanımlar. Şimdi tabanımızı örelim. Ön yüzde buluşalım. Evet hanımlar, yeniden ön yüzdeyiz. 6 sıradan oluşan çiçeğimizi bitirdik hanımlar. Her 3 sırada bir çiçeklerimizi kuracağız. Şimdi çiçeğimizden sonraki ilk sıramız ilmeklerimizi düz öreceğiz. 3 sıra ördükten sonra ikinci çiçeği kuracağız. Bir önceki sırada araya modelimizi de yapmıştık. Orta modelimiz. Orta modeldeki ilmekleri de tamamen düz örüyoruz. Bu sırada hiç model yapmıyoruz. İlmeklerimiz düz örülüyor. İkinci şişime geldim. Yine şimdi de ilmeklerimi düz olarak örüyorum hanımlar. Çiçeğimizden sonra ilk sıramızı bu şekilde örmüş olduk. Şimdi tabanımızı örelim gelelim. Evet ön yüzdeyiz hanımlar. Şimdi çiçeğimizden sonra ikinci sıramız bu çiçekli olan ilmeklerimizi düz öreceğiz. Ve artık şu orta bölüme de bakın. Orta bölüme de tekli model yapacağız. Artık en son ikili model yapmıştık. Tekli model yapacağız. Baklava dilimi oluşacak. Bu tekli model yaparken bakın ilk modelde 12 ilmek örmüştük. Şimdi de 12 ilmek öreceğiz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek ördüm. Şimdi ortaya 3 ilmeğin 3'ünü birden öreceğim. İkinci şişten de bir ilmek aldım. Bakın 3 ilmeğin içinden şöyle 3 ilmek çıkartıyorum. Dediğim gibi hanımlar şu öndeki 2 şişteki ilmekleri tek şişede toplayabilirsiniz. İkinci şişten devam ediyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Böylece ortadaki dilimimizi de ilk baklava dilimimizi de tamamlamış olduk.
Ayrıca dediğim gibi çiçekten sonraki bu ikinci sıramızdı. Tabanımızı örelim, gelelim. Tabanımızı ördük hanımlar. Şimdi tekrar ön yüzde çiçekten sonraki üçüncü ve sonuncu sıramız. Bir önceki sırada orta modelimizi de yapmıştık. Yani bu sıramızda ilmeklerimizi yine düz olarak öreceğiz. Model kurulumu yapmıyoruz bu sırada. Diğer şişime geçtim. Yine buradaki ilmekleri de düz örüyorum. Bir sonraki sıramızda ikinci çiçeklerimize başlayacağız hanımlar. Ve tekrar ortadaki desenimiz baklava dilimi şeklinde yeniden açılmaya başlayacak. Evet, ilmeklerimizi ördüm. Ve tabanımızı örelim, gelelim hanımlar. Tabanımızı ördüm geldim hanımlar. Şimdi 3 sıra çiçekten sonra ördük. Aynı şekilde ikinci çiçekleri başlatacağız. En son şurada hanımlar bir tane model kalmıştı. Hemen 2 tane model yapacağız. Baklava dilimini hemen açacağız. Bakın önce 1, sonra 2, sonra 3. Aynı şekilde model devam edecek. Şimdi yapalım birlikte. İlk çiçeği nasıl yaptıysak ikinciyi de aynı şekilde yapacağız. Çiçeğimizde birinci sıramız. Hanımlar ilk 4 ilmeğimizi yine krem ile ördük. Alttan yeşil ipimi alıyorum. Buraya bir ilmek yeşil dolama yapıyorum. Çiçeğimizin birinci sırası. Alttaki çiçeğin aynısını yapıyoruz hanımlar. Dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Şimdi bu ilk deseni yaparken 12 ilmek örmüştük. İkinci desende 10 ilmek öreceğiz. Kenardan itibaren 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10 ilmek ördüm. Şimdi ikili model yapacağım. Üçlü ilmeği alıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Ortaya bir ilmek düz örüyorum. Tekrardan şu bir ilmek ikinci şişe kayıyor. Sıradaki 3 ilmeği alıyorum. 3 ilmeğin içinden yine 3 ilmek çıkartıyorum. İkili desenimizi yaptık. Şimdi hanımlar burada ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Hatta sayarak gidelim. Desenimizi yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 5 ilmek ördük. Bakın hatta şöyle de sayabiliriz. Son 6 ilmek kalana kadar örüyoruz. Alttaki modeli de takip edebiliriz. Hemen bu sıradaki ilmeğe bir ilmek yeşil dolama yapıyorum. Bu şekilde. Ve dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Kalan 5 ilmeğim düz örülüyor. Çiçeklerimizin ilk sırasını kurduk. Şimdi tabanımızı yine düz olarak örelim, gelelim. Evet, yeniden ön yüzdeyiz hanımlar. Çiçekte ikinci sıramız. Bu defa da ilk 3 ilmeğimi krem ile ördükten sonra bir yeşil dolama yapıyorum. İlmeğimi ördüm. Yanına bir ilmek normal düz krem ördüm. Şimdi de 2 ilmeğe yeşil dolama yapıyorum. Şu birinci ilmeğim. Şu da ikinci ilmeğim. Dolama yaptım, ilmeğimi ördüm. Bu sırada bu aradaki ilmekler düz örülüyor. Çünkü bir önceki sırada bakın model kurulumunu yapmıştık. İlmeklerimi düz örüyorum. Diğer şişe geldim. Burada da yine bu ilmeklerimizi düz öreceğiz hanımlar. Sadece kenardaki çiçeklerimizi yapacağız. Dolama yaptığım ilmeğin önündeki 2 ilmeğe kadar öreceğim. Bakın. Dolama yaptığım ilmek burada. Önündeki 2 ilmeğe kadar ördüm. Alttaki modeli takip ederek gidiyorum. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. 2 ilmeğe yeşil dolama. Pardon, kaçırdım. Şöyle şu birinci dolamam. Yeşilim önde bekliyor. Şu da ikinci dolamam. Bu defa yeşili arkada bıraktım. Dolama yaptım, ilmeğimi ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmeğe daha dolamamı yaptım. Yine dolama yaptım, ilmeğimi ördüm. Kalan 4 ilmeğimizi de örüyoruz. Tabanımızı örelim, gelelim. Evet, tabanımızı ördüm hanımlar. Yeniden ön yüzde çiçeğimizde 3. sıradayız. Bu sıramızda kenara 4 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek krem ile ördüm. Alttan pembemi alıyorum. Pembe ile 2 ilmeğe dolama yapıyorum. Şu birinci dolamam. Şu da ikinci dolamam. Pembeyi arkada bıraktım. Dolama yaptım, ilmeğimi ördüm. Şimdi ortaya bu defa hanımlar üçlü desen yapacağız. Üçlü desen yaparken kenara 8 ilmek örüyorduk. Bakın burada 6 olmuş. 7, 8. Tekrar öndeki üçlü ilmeği alıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkartıyorum. Ortaya bir ilmek düz ördüm. Tekrar 3 ilmekten 3 ilmek çıkaracağım. Bakın şöyle sıradaki 3. ilmeği de aldım buradan.
Bu 3 ilmeğin içinden hanımlar 3 ilmek çıkartıyorum. İpimi şişime doladım. 3. ilmeği de çıkarttım. Yanına bir ilmek düz öreceğim. 3. kez modelimi yapıyorum. Bu 3 ilmeğin içinden şöyle 3 ilmek çıkarttım. Ardından buraya 1, 2 ilmek ördüm. Şimdi buradaki çiçeğimizi yapacağız. Pembe ipimi alttan alıyorum. 2 ilmeğe pembe ile dolamamı yapacağım. Şu birinci dolamam. Şu da ikinci dolamam. Pembeyi arkada bırakıp dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Kalan 5 ilmeğimi de örüyorum. Tabanımızı örelim gelelim hanımlar. Evet, ön yüzde ve çiçeğimizde 4. sıradayız hanımlar. Bu sıramızda ilk 3 ilmeğimi krem ile öreceğim. Ardından pembemi alıyorum. Bu defa da 4 ilmeğe pembe dolama yapacağım. Şu birinci dolamam. 2 3 ve bir ilmeğe daha yapıyorum 4. 4 ilmeğe dolamamı yaptım. Dolama yaptım. İlmeğimi örüyorum. Bir önceki sırada şu araya modelimizi kurmuştuk. Bu sıramızda bu ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. İkinci şişime geldim. Yine burada da ilmeklerimi düz olarak örüyorum hanımlar. Bakın buradaki dolamalı çiçeğimin önündeki, bakın en son yaptığım dolamanın bir önüne kadar ördüm. Buraya da yine aynı şekilde dolamamı yapacağım. 4 ilmeğe dolama yapıyorum. Şu birinci ilmeğim. Şu ikinci ilmeğim. 3 ve şu 4. ilmeğim. Pembeyi arkada bırakıp dolama yaptım. İlmeğimi ördüm. Kalan 4 ilmeğimi de krem ipim ile örüyorum. Tabanımızı örelim gelelim. Evet hanımlar, yeniden ön yüzde çiçeğimizde 5. sıradayız. İlk 3 ilmeğimi krem ile ördüm. Pembemi alıyorum. 2 ilmek pembe dolama yapacağım. Şu birinci ilmeğim. Şu da 2. Pembemi arkada bırakıp dolama yaptım. İlmeğimi ördüm. Yanına bir ilmek düz krem örüyorum. Tekrar bir tane daha pembe dolama var. Dolamamı yaptım. Dolama yaptım. İlmeğimi ördüm. Şimdi tekrardan hanımlar baklava dilimi küçülecek. 3 tane model yapmıştık. Şimdi 2 tane model yapacağız. 2 model yaparken hanımlar buraya bakın kenarda 7 ilmeğim olmuş. 8, 9, 10 ilmek ördüm. İkili model yapacağım. İlkini yapıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkartıyoruz. Araya bir ilmek düz ördüm. Tekrar ikinci modeli yapacağım. Bu modeli yaparken ilmekler birinci şiş ile ikinci şiş arasında kayıyor böyle. Tekrardan şu öndeki 3 ilmeği aldım. Bu 3 ilmekten yine 3 ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde ikili modelimizi yaptım. Şimdi sayarak gidelim hanımlar. Buraya 1, 2, 3. Modelden sonra 3 ilmek ördüm. Tekrar pembemi alıyorum. Bir ilmek pembe dolama yapıyorum. Pembeyi arkada bırakıp dolama yaptım. İlmeğimi ördüm. Yanına bir krem. Tekrardan pembemi alıyorum. 2 ilmeğe daha pembe dolamamı yapıyorum. İpimi arkada bırakıp dolama yaptığım ilmeğimi ördüm. Kalan 4 ilmeğimi yine düz örüyorum hanımlar. Tabanımızı örelim gelelim. Evet hanımlar, yeniden ön yüzde çiçeğimizin 6. ve sonuncu sırasını yapacağız. Bu sıramızda sayarak gidiyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek krem ile ördüm. Pembemi alıyorum. 2 ilmek pembe dolama yapıyorum. Şu 1, şu da 2. Pembemi arkada bıraktım. Dolama yaptım. İlmeğimi ördüm. Bir önceki sırada aradaki modelimizi yapmıştık. Orta modelimizi. Bu sıramızda bu ortadaki ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. İkinci şişime geçtim. Burada da yine düz öreceğim. Sadece bu çiçeğimizi yapacağız. Bu yaptığım ilk dolamalı ilmeğe kadar öreceğim hanımlar. Bakın buradaki ilmeklerimi örüyorum. Bakın şuradaki ilk pembe dolamalı ilmeğim altta görünüyor. Bunu örüyorum. Ardından tekrar pembemi aldım. 2 ilmeğe pembe dolamamı yapıyorum. İkinci çiçeklerimizi de hanımlar bu şekilde
tamamlamış olduk. Pembeyi arkada bırakıp dolama yaptım. İlmeğimi ördüm. Kalan 5 ilmeğim de düz örülüyor. Böyle. Tekrar tabanımızı örelim gelelim. Evet hanımlar, yeniden ön yüzdeyiz. İkinci çiçeğimizi de bitirdik. Tekrardan ilk çiçek ile ikinci çiçek arasında olduğu gibi 3 sıra ilmekleri düz öreceğiz. Üçüncü çiçeği başlatacağız. Zaten modelimde toplamda 3 tane çiçeğim var. Ve buradaki modelimizin de hanımlar bakın, ikinci baklava dilimi tamamlanacak. Bu sırada bir tane model yapacağız ortaya. Bu şimdi çiçekten sonraki ilk sıramız. Buraya 12 adet ilmek öreceğim hanımlar. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmek ördüm. Ortaya bir tane model yapıyorum. 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. Bakın ikinci baklava dilimi de kapandı. Kapanır kapanmaz bir sonraki sırada 3. dilimi açacağız. Şöyle bakın 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Kalan ilmeklerimi normal düz olarak örüyorum. Bu çiçekten sonraki birinci sıramızdı. Bu şekilde toplam 3 sıra öreceğiz. Yani 2 sıra daha öreceğiz. 3 sıra olacak. Üçüncü çiçekleri başlatacağız. Aradaki modeli de zaten hanımlar bir sıra düz örüyoruz. Bir sıra model kuruyoruz. İlk modelden ikinci modele geçtiğimiz gibi bakın burada bir tane model kaldı. Bir sıra düz ördükten sonra tekrardan buraya ikili model yapacağız. Ardından üçlü yapacağız. Ardından ikili olarak düşecek, sonra tekli. Şöyle bakın. 3 tane modeli bu şekilde tamamlayacağız. Modelimizin yapılışı anlaşıldı diye umuyorum. Çünkü ilk iki modeli baştan sona atlamadan sıra sıra gösterdim. Burada bir kaldı. Tekrardan 2 olacak, 3 olacak. 2'ye düşecek, 1'e düşecek. Yandaki 3 sıra tamamlandıktan sonra da 6 sıradan oluşan çiçeğimizi tekrar edeceğiz. İlk iki çiçeğimizi nasıl yaptıysak bu üçüncüyü de aynı şekilde yapacağız. Bu ön bölümü hanımlar ne kadar yapıyoruz? Bu üçüncü çiçeğimiz de bittikten sonra yine 3 sıra ilmeklerimizi çiçekten sonra düz öreceğiz. Zaten o zamana kadar da şu ortadaki baklava dilimi desenimiz de tamamlanmış olacak. Bu şekilde patiğimizin ön bölümünü tamamlayalım. Gelelim hanımlar, ardından buluşalım. Evet hanımlar, patiğimin ön bölümünü tamamladım. Toplamda 3 çiçek, 3 tane de bu baklava dilimi desenimi yaptım. Üçüncü çiçeğimden sonra da 3 sıra düz ördüm. Şimdi bilek ayrımını yapacağız hanımlar. Öncesinde ilmeklerimizi tekrar 14 ayıralım. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ilmek var burada. Birini buraya veriyorum. Tekrardan şişlerimizde 15'er ilmeğimiz oluyor hanımlar. İlmekleri tekrar yerli yerine koyduk. Şimdi ilk şişimdeyim. Bilek ayrımını yapacağız. Hanımlar burada son bir ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bakın son bir ilmek kaldı. İlk şişimdeki sonuncu ilmeğim ile ikinci şişimdeki ilk ilmeğimi aldım. Bu iki ilmeği bilek ayrımı yaptığım yerde şöyle birbiriyle yer değiştiriyorum. Yer değiştirdiğim ilk ilmeğimi ilk şişimle ördüm. Bilek ayrımında bakın yani şurada ilmekleri yer değiştirerek örme sebebimiz şu. Bilek ayrımı yaptığımız yer daha sıkı ve sağlam oluyor. Patiğimizin arka bölümüne geçtik, yani bu kenarlara. Bilek kenarlarına ben 8'er ilmek haroşa ördüm. Örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde edeceğim. Dileyen her iki tarafta ters örgü örerek de haroşaları yapabilir. Şimdi ikinci şişime geldim. Bu bilek kenarı ilk 8 ilmeğim haroşa düz olarak örüyorum. Devamındaki ilmekleri de yine düz öreceğim hanımlar, çünkü ön yüzdeyiz. Artık patiğimizin arka bölümüne geçtik. Arka bölümde ön yüzde düz örgü, arka yüzde de ters örgü uygulaması yapacağız. Bilek ayrımına kadar öreceğiz, ardından geri döneceğiz. Geri döndüğümüzde arka yüzde olacağımız için ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz hanımlar. Bir diğer şişime geldim. Yine ilmeklerimi normal düz örmeye devam ediyorum. Bu patiğin arka bölümünde ilmeklerimi düz olarak bakın. Şişim üstte, ipim alttan gelecek şekilde alıyorum. Bakın şöyle. Ön bölümleri yaparken hep aynı yönde örüyorduk örgümüzü. Şişim altta, ipim üstten gelecek şekilde böyle alıyordum. Arka tarafta ilmekleri böyle farklı almamın sebebi şu. Ters örgü örerken ilmek yönü düzgün düşüyor. Sebep bu. Siz nasıl düzgün örüyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Son şişime geldim. Yine buradaki ilmeklerimi de düz öreceğim.
Son 8 ilmeğim haroşa. Bu haroşalarda düz öreceğim. Çünkü ben haroşayı her iki tarafta da düz örgü örerek yapıyorum hanımlar. Sonuncuyu da ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyim. Bu arka yüzde kenar ilmeğimi aldıktan sonra bu kenar ilmeği ile birlikte toplam 8 adet ilmeğimi düz öreceğim. Yani haroşa. Bu şekilde. Bakın burada bir diş haroşamız oluştu. Şimdi arka yüzdeyim. Devamında gelen ilmeklerimi de ters olarak örüyorum hanımlar. Bir diğer şişime geçtim. Yine burada da ters örmeye devam edeceğim. Patiğimizin bu arka bölümünde yapacağımız işlem bu kadar. Bilek ayrımına kadar öreceğiz, geri döneceğiz, öreceğiz, geri döneceğiz. Ön yüzdeysek eğer düz örgü, arka yüzdeysek de ters örgü uygulaması yapacağız. Sadece bilek kenarlarındaki 8'er ilmek haroşamızı haroşa olarak örmemiz gerekiyor. Bir diğer şişime geçtim. Son şişim bilek ayrımı yaptığımız şişimiz. Tekrar ilmekleri ters öreceğim. Sadece son 8 ilmeğim haroşa, onları düz öreceğim. Bakın son 8 ilmeğim kaldı. Bilek kenarında bunları düz olarak örüyorum. Sonuncuyu da ördüm. Tekrar geri dönüyorum hanımlar. Bilek ayrımına kadar örüyoruz. Geri dönüyoruz. Yeniden ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra kenarda ilk 8 ilmeğim haroşa, bunları düz öreceğim. Yine ön yüzdeyim. Devamındaki ilmekleri de tekrar düz örmeye devam edeceğim. Hanımlar, patiğimizin arka bölümünde yapacağımız işlem bu. Diğer uca kadar öreceğiz. Geri döneceğiz. Bu şekilde arka devam edecek. Şimdi şöyle baktığımızda bu kenarlarımızda birer diş haroşamız oluştu bile. Ben bu patiğimin şu arka bölümüne toplamda 16 sıra haroşa ördüm. Benim elimin ölçüsüne göre bu tam denk geldi. Sizler bu aşamada patiğinizi örerken ayağınıza giyin, ölçün. Bir deneyin hanımlar. Arka bölümü topuğunuzun kenarına gelene kadar örmeniz gerekiyor. Bu şekilde ayağınıza ölçerek yaparsanız patik ayağınıza tam olur. Şimdi hep birlikte patiğimizin arka bölümünü kendi ölçülerimize göre, kendi ayağımıza göre örelim, gelelim, ardından buluşalım, topuğumuzu birlikte keseceğiz. Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü ördüm geldim. Burada 16 sıra haroşam var. Bu aşamada hanımlar, bilek ayrımından sonra bakın şu bölüm genişlediği için şişim dümdüz duruyor. Bakın şişlerim, ilmeklerim tek şişte toplanacak duruma geldi. Bu aşamada bu sol tarafa, ön yüzden baktığımızda sol tarafa 24 ilmek ayırdım. Kalan ilmekleri de sağ şişime taktım. Şimdi topuğumuzu örmeye başlayacağız. Patiğimizin topuğunda kenardaki 8 ilmek haroşamızı yine haroşa olarak öreceğiz. Model bütünlüğü sağlansın diye. 8 ilmek haroşamı ördüm. Ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz olarak ve sayarak örmeye devam edeceğim. 8 haroşamı örmüştüm. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ilmek ördüm. 24. ilmekte öndeki ikisini kesiyorum. İlk kesimimi yaptım. 23 ördüm. 24'te kesim yaptım. Zaten bu sol tarafa da 24 ilmek ayırmıştık. Topuğumuz için ortaya bakıyorum. Burada da 7 ilmek kaldı. Bu 7 ilmek her seferinde birer birer kesilecek, eksilecek, bitecek ve böylece topuğumuz oluşacak. Kesimden sonra hanımlar geri döneceğiz. Arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Sadece kenardaki son 8 haroşa ilmeğimi düz öreceğim. Bu şekilde son 8 haroşam kaldı. Bunları da düz olarak örüyorum. Bu şekilde hanımlar. Tekrar geri dönüyorum. Ön yüzdeyiz. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yani ilk 23 ilmeğimizi öreceğiz. 24. ilmekte kesimimizi yapacağız. Yine 8 haroşamı ördüm. Ön yüzdeyim. Yine sayarak gideceğim ilmeklerimi. Şu 9. ilmeğim 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ilmek ördüm. 24. de yine öndeki ikisini keserek örüyorum. İkinci kesimi yaptık. Bir önceki sırada şu arada 7 ilmek vardı. Şimdi baktığımızda bir ilmek eksildi. 6 ilmek kaldı. Tekrar geri döneceğiz hanımlar, kesim yaptık. Arka yüzde ilmekleri öreceğiz. Ön yüzde tekrar 23 örüp 24'te kesimi yapacağız.
Biz bu kesme işlemini aradaki kalan 6 ilmek bitene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte sizlere tarif ettiğim gibi topuğumuzu tamamlayalım, ardından buluşalım. Evet hanımlar, aradaki ilmeklerin bitene kadar patiğimin topuğunu ördüm geldim. İlk başta sol tarafa 24 ilmek ayırmıştık. Kesimlerden sonra sağ şişimde de 24 ilmeğim kaldı. Patiğimizin düz tarafı içeride, ters tarafı da dışarıda olacak şekilde şöyle ikiye katladım. Hemen tığımı aldım. İlk kesimim şöyle. Benden taraftaki şişten bir ilmek. Diğer şişten de bir ilmek alıyorum. İkisini topladım. İlk kesimim böyleydi. Devamında şöyle keseceğim. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek alıyorum. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirdim. Tığımdakileri topluyorum. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirdim. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Karşılıklı olarak şişlerimizden birer tane ilmek alıyoruz ve ikinci şişten aldığımız ilmeği ilk şişten aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Tığımızdaki ilmeklerimizi topluyoruz. Her iki şişteki ilmek sayıları da eşit olduğu için kesim sonunda ilmeklerimiz aynı anda bitiyor. Ayrıca her iki patiğimizin topuğu da aynı yöne, aynı şekilde kesiliyor. Gizli kesim olduğu için izi bile belli değil. Sorun olmuyor yani. Bu şekilde. Kalan ilmeklerimizi de keselim gelelim. İlmeklerimi kestim. Son birer ilmeğim kaldı. Önce benden taraftaki, sonra ikinci şişimdeki ilmeğimi tığıma aldım. Üçünü birden topluyorum. Ardından buraya 2 tane sıkı bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Patiğimizi tamamladık hanımlar. Hemen ipimizin ucunu gizleyeceğim. Bakın zincir tekniğiyle böyle düğümleyerek gizliyorum. Çok güzel, çok şık bir patikti hanımlar. Örmesi de zevkliydi. Ben sıkılmadan yaptım. Evet. Bakın patiğimizin topuğu. Ayağı giyince zaten şöyle açılıyor hanımlar. Gördüğünüz gibi. Topuğumuz böyle. Modelimizin duruşu da bu şekil. Hemen manken ayağıma da giydireyim. Birlikte ayaktaki duruşuna da bakalım. Ben çok severek, çok beğenerek yaptım hanımlar. Umarım sizler de patiğinizi benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. İşte hanımlar, patiğimizin ayaktaki duruşu da bu şekilde. Şöyle kenarımız, tabanımız, topuğumuz. Model bu. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.